Manusia lucu kadang berdiri di depan cermin retak, lalu berkata, "Lihat, betapa buruk wajah itu." Padahal yang dipandang tak lain adalah dirinya sendiri, terserak dalam kepingan yang ia hina. Kita, dengan lidah yang tajam seperti sembilu, menguliti sesama, menertawakan noda di wajah orang lain, padahal debu di pelupuk sendiri sudah tebal menutupi mata batin. Hei, kamu yang mendengar ini, pernahkah kau rasakan getar halus itu saat menghakimi hati kecilmu berbisik lirih? Mungkin aku juga tak sebersih yang kukira. Tapi bisikan itu kita bungkam dengan tawa keras. Manusia, tuan dari penghakiman tanpa cermin, raja di takhta ego, yang senang menuding jari, satu keluar. Tapi lupa, 4 lainnya mengarah pulang ke dada sendiri. Apa yang kita cari? Dengan menelanjangi aib orang lain? Kepuasan semu? Seperti menyalakan api di rumah tetangga, agar asapnya menutupi retak di atap kita. Lucu, tapi getir. Seperti gula yang disiram air mata. Aku bicara padamu, bukan untuk menuding, tapi untuk menepuk pundakmu dan mengajak duduk sebentar, memandang ke dalam sumur hatimu sendiri. Bukankah airnya keruh juga? Bukankah kita semua berenang dalam lumpur yang sama? Jangan kau kira, karena bajumu putih di mata dunia, hatimu pun bersih tanpa noda. Baju bisa dicuci, tapi noda di batin hanya bisa hilang kalau kau berhenti mencari hitam di wajah orang lain. Kita lucu, sangat lucu. Manusia yang berani berkata, "Itu salah, ini buruk, dia hina." Padahal di dalam dada bersemayam serigala-serigala kecil yang menunggu saat untuk melolong. Berhentilah sejenak, dengarkan detak jantungmu, rasakan darahmu yang mengalir, dan tanyakan berapa banyak luka yang sudah kutoreh dengan kata-kata yang kutebar tanpa pernah kusadari. Bukankah dunia ini sudah cukup sesak dengan luka? Mengapa kita menambahnya hanya demi merasa lebih tinggi, lebih suci, lebih benar? Aku tahu, kadang kau pun lelah dengan topeng yang harus kau kenakan, dengan pedang yang kau ayunkan demi bertahan di tengah arus. Tapi tidakkah kau ingin untuk sekali saja meletakkan pedang itu dan menatap orang lain dengan mata yang tak lagi mencari celah? Kita ini sama, kau, aku, mereka, daging yang rapuh, jiwa yang retak, berjalan di atas tanah yang sama, menghirup udara yang sama, dan menunggu akhir yang sama, lumpur kembali ke lumpur. Jadi, mengapa kita terus saja membangun tembok dari hinaan, dari cemooh, dari tawa sinis yang menusuk? Padahal, jika tembok itu roboh, bukankah yang terlihat adalah wajah kita sendiri? Aku tahu betapa nikmatnya jadi hakim tanpa pengadilan, menjatuhkan vonis hanya dengan sekejap pandang, dengan bibir yang menyeringai, tanpa pernah benar-benar menguliti diri sendiri di ruang sunyi yang tak ada saksi. Manusia, kita ini seperti pelukis buta, melukis wajah orang lain dengan warna hitam pekat, padahal tangan kita sendiri sudah belepotan lumpur yang tak pernah kita cuci. Dan setiap kali kau berkata, "Aku lebih baik darinya," sebenarnya, kau tengah menggali liang buat dirimu sendiri. Sedikit demi sedikit, hingga suatu hari, kau akan tercebur dalamnya tanpa sempat menjerit. Berapa banyak malam yang telah kita lewatkan dengan hati panas membara karena kesalahan orang lain. Padahal, kalau kita mau jujur, kesalahan itu adalah bayangan dari dosa kita sendiri yang kita takuti untuk diakui. Kita ini pelupa. Lupa bahwa setiap jari yang kita acungkan adalah doa buruk yang kembali pada kita. Lupa bahwa setiap kata yang kita lemparkan adalah panah yang bisa berbalik arah menusuk dada sendiri tanpa ampun. Lucunya manusia, mengutuk kegelapan di luar, tapi menutup mata terhadap lilin yang padam di dalam dirinya. Aku bertanya lagi padamu, kau yang kini masih mendengar, berapa kali kau menutup telinga saat hatimu berkata, "Berhentilah,
Cukup sudah menilai orang lain, tapi kau pilih menambah suara, mengencangkan bisikan ego, agar tawa palsu itu tetap nyaring, agar luka di batinmu sendiri tak terdengar mengaduh. Dan kita pun terus menari di atas luka orang lain, dengan langkah yang kita kira anggun. Padahal setiap gerak menggores lebih dalam daging sesama. Manusia, kita semua adalah pemain sandiwara, yang takut tirai dibuka, takut wajah asli terlihat, takut semua tahu bahwa kita juga penyimpan gelap yang sama. Lucu ya? Kita memuja topeng orang lain yang retak, lalu menepuk dada, berkata, "Lihat, aku masih utuh." Padahal topeng kita sendiri sudah hampir jatuh. Hanya ditahan benang-benang kebohongan yang kita anyam setiap hari. Dan aku paham, mengakui kelemahan itu menyakitkan. Seperti menusuk diri sendiri dengan belati. Tapi bukankah luka itu justru yang akan menghidupkan rasa kemanusiaanmu kembali? Kita ini makhluk yang rapuh, tapi anehnya, kita suka pura-pura jadi baja. Suka membalut luka dengan besi dan menertawakan yang lain yang masih berani menangis. Dan, apakah kau masih sanggup menertawakan orang lain? Jika malam nanti, kau sendirian di kamar, dan suara hatimu kembali mengetuk, bertanya, siapa sebenarnya yang lebih buruk? Dia atau aku? Aku tahu, itu pertanyaan yang berat, seperti memikul gunung di pundak. Tapi percayalah, yang bisa membuatmu manusia seutuhnya bukanlah kemenangan atas aib orang lain, melainkan kekalahan yang kau terima dengan dada terbuka atas dosa-dosamu sendiri. Mari, untuk sekali ini saja, kita duduk di lantai batin, meletakkan senjata, menanggalkan topeng, dan saling memandang tanpa caci, tanpa iri, tanpa tuding jari. Bukankah rasanya lebih ringan? Bukankah dada yang sesak itu seperti mendapat udara baru? Manusia, kita ini lucu. Sekali lagi aku katakan, sangat lucu. Memakai lensa pembesar untuk melihat cacat orang lain, tapi memakai kacamata buram saat menatap ke cermin. Dan lucunya lagi, setelah semua ini, kita masih juga akan mengulanginya esok pagi. Dengan semangat baru untuk mencari celah baru. Untuk menutup rasa takut kita sendiri, yang selalu bersembunyi di balik kata, aku lebih baik. Dan kau tahu, setiap hinaan yang kau lempar adalah batu kecil yang mengendap di dasar jiwamu, berkumpul, membatu. Hingga suatu saat, hatimu tak lagi empuk untuk mencinta. Lucu ya? Kita kira, dengan melukai, kita akan merasa lebih kuat, lebih tinggi, lebih mulia. Padahal setiap luka yang kita toreh membuat kita sendiri semakin kerdil tanpa sadar. Manusia ini seringkali seperti burung yang mematuk sayap burung lain, tanpa ingat bahwa kita semua sama-sama ingin terbang. Tapi bagaimana bisa terbang kalau tiap hari sayap kita sendiri terkoyak oleh cakar yang kita asah untuk mencabik sesama? Aku bertanya padamu lagi, dengan lembut, tapi tak akan kuhapus ketajamannya. Apa enaknya hidup dengan memelihara kebencian, dengan menanam benih cemooh di ladang hatimu sendiri? Setiap kali kau tunjuk orang lain, dia buruk, dia hina. Itu seperti menanam duri di dadamu. Lalu suatu hari, saat kau ingin bahagia, ingin tertawa lepas, kau akan heran. Mengapa dadamu terasa perih? Mengapa hatimu terasa berat? Karena kau telah menanam duri itu sendiri dengan tanganmu yang sibuk menuding, bukannya merangkul. Lucu ya? Betapa kita begitu rajin menghitung kesalahan orang lain, tapi malah sekali menghitung berapa banyak luka yang sudah kita sebabkan tanpa pernah meminta maaf. Kadang aku berpikir, kita ini seperti anak kecil yang bermain di lumpur, menertawakan anak lain yang kotor. Padahal baju kita sendiri sudah koyak penuh noda. Dan ironisnya, semakin kotor kita, semakin lantang kita tertawa, semakin keras kita menuding. Karena kita takut orang lain melihat bahwa kita juga penuh luka, penuh celah, penuh retak-retak yang kita sembunyikan di balik senyum palsu. Hei, aku bicara padamu bukan dari Menara Gading,
Bukan dari tempat tinggi. Aku bicara dari lantai yang sama denganmu. Karena aku juga manusia yang pernah tergoda untuk merasa paling benar, paling bersih, paling layak menilai. Tapi kau tahu, semakin banyak aku menuding, semakin sunyi hatiku, semakin asing aku dengan damai. Karena ternyata, damai itu tumbuh bukan dari menang atas orang lain, tapi dari kalah atas keangkuhan sendiri. Kita ini lucu, berjalan membawa cermin, tapi selalu diarahkan keluar. Jarang sekali kita balikan untuk melihat wajah sendiri. Dan saat kita dipaksa menatap cermin, kita takut. Karena di sana, yang kita lihat bukan malaikat, tapi manusia. Dengan semua gelapnya, dengan semua lukanya, dengan semua dosa yang selama ini kita tutupi dengan tudingan ke orang lain. Aku ingin, untuk sekali ini saja, kau berdamai dengan bayanganmu sendiri. Katakan padanya, aku lelah jadi hakim, aku lelah menuding. Aku ingin jadi manusia biasa, yang cukup sibuk membersihkan dirinya sendiri, tanpa harus sibuk mencela sesama. Bukankah itu lebih ringan? Bukankah hatimu berdesir saat membayangkannya? Aku tahu, karena aku pun merasakannya. Getar halus itu, saat kita memilih menjadi lembut daripada menjadi benar. Lucu ya, selama ini kita kira kekuatan itu ada di kerasnya kata-kata, di tajamnya penilaian, padahal kekuatan sejati ada di bisikan pelan yang berkata, aku pun salah, aku pun gelap, aku pun manusia. Dan saat kau berkata begitu, percaya padaku, langit dalam dadamu akan terasa lebih lapang, udara akan mengalir lebih bebas, karena kau tak lagi sesak dengan batu-batu tuduhan yang kau tumpuk sendiri. Kita ini lucu, tapi juga indah. Kalau saja kita mau berhenti sejenak, melepaskan senjata, dan menatap sesama dengan mata yang tak lagi ingin menang, tapi ingin memahami. Dan lihatlah, betapa sibuknya kita merangkai kata untuk menusuk hati orang lain, seakan hidup ini perlombaan, siapa yang paling pandai mencela, paling cepat menuding, paling mahir menemukan celah yang tersembunyi. Lucu bukan? Kita lupa bahwa hidup ini bukan arena adu hina, bukan gelanggang caci maki, tapi ladang tempat menanam apa yang nanti akan kita tuai di ujung usia. Kau menabur hinaan hari ini, tunggu saja, suatu saat angin akan meniup balik, dan benih itu tumbuh di ladang hatimu sendiri. Berakar, berbuah pahit, mengalir dalam darahmu sebagai racun yang kau telan perlahan. Aku berkata begini, bukan karena aku suci, tapi karena aku juga pernah merasakan getirnya, getir jadi manusia yang sibuk melihat noda di luar, tapi tak sadar bahwa jiwanya sendiri sudah keruh seperti air selokan. Dan, pernahkah kau merasakan sepi itu? Sepi yang datang setelah tawa menghina, setelah kata-kata tajammu mengenai sasaran, tapi tak mampu mengisi kekosongan di dadamu? Kita ini, makhluk yang lucu, mengira dengan menjatuhkan orang lain, kita akan terangkat lebih tinggi. Padahal, yang sebenarnya terjadi, kita justru semakin tenggelam, semakin dalam ke dasar gelap yang kita gali dengan tangan sendiri. Dan tak ada yang mengangkat kita, tak ada yang memuji kita, karena dunia ini tak pernah benar-benar peduli pada siapa yang menang dalam hinaan. Yang peduli hanyalah hatimu sendiri, yang semakin hari semakin perih memikul beban dari kata-kata yang dulu kau lempar tanpa pikir panjang. Lucu ya? Kita mengira kebencian itu kekuatan, padahal ia adalah beban. Rantai yang mengikat kaki kita, membuat kita susah melangkah, tapi kita tetap genggam erat. Karena kita takut tanpa rantai itu, kita tak tahu lagi siapa diri kita. Aku ingin kau bayangkan ini. Sebuah ruangan kosong, tanpa siapapun, hanya kau dan cermin. Tak ada yang bisa kau hina, tak ada yang bisa kau celah, tak ada wajah lain untuk kau tuding. Saat itulah, kau akan tahu bahwa musuh terbesar kita bukan orang di luar sana, tapi bayangan yang berdiri di depan kita. Diam, menatap,
tanpa berkata-kata, tapi menusuk lebih dalam dari sejuta hinaan yang kita lemparkan selama ini. Dan lucunya, semakin kita membenci bayangan itu, semakin kuat ia menempel, semakin lekat ia membuntuti kita, kemanapun kita pergi, karena ia adalah kita. Bayangan itu tak bisa kita bunuh dengan hinaan, tak bisa kita lenyapkan dengan caci, hanya bisa kita damaikan dengan pengakuan. Aku juga gelap, aku juga punya sisi hitam, aku juga manusia. Saat itu, kau akan merasakan, untuk pertama kalinya, keringanan yang sejati. Bukan ringan karena menang atas orang lain, tapi ringan karena kau akhirnya berhenti memikul beban jadi hakim dunia. Kita ini benar-benar lucu, tapi juga tragis. Seperti pelukis yang melukis wajah jelek pada setiap kanvas, lalu marah karena dunia terasa buruk, padahal kanvas itu kita yang coreng sendiri, dengan kuas bernama ego dan cat bernama kebencian. Hei, apakah kau lelah? Aku tahu kau lelah, karena aku pun lelah. Lelah berpura-pura kuat dengan menjatuhkan orang lain, lelah pura-pura bahagia dengan melihat orang lain jatuh. Bukankah kau juga rindu untuk bisa memandang sesama tanpa rasa curiga, tanpa hasrat untuk menilai, tanpa keinginan untuk jadi lebih baik dengan cara merendahkan? Kalau ya, maka inilah saatnya. Saat kau buka tanganmu, lepaskan batu yang selama ini kau genggam untuk melempar, dan rasakan betapa ringannya hidup tanpa harus selalu jadi hakim. Lucu ya? Ternyata, keindahan hidup tak ada dalam menang, tapi dalam menyerah. Menyerah pada kebutuhan untuk selalu benar, untuk selalu bersih, untuk selalu tinggi di atas orang lain. Dan saat kau menyerah, itulah saat kau menang. Bukan atas orang lain, tapi atas dirimu sendiri. Dan aku ingin berkata padamu, dengan suara lirih yang menembus sunyi hatimu, bukankah kita ini semua sama? Daging kita merah, darah kita asin, tulang kita rapuh, dan jiwa kita... jiwa kita sama-sama mudah remuk oleh kata-kata tajam yang berterbangan. Tapi lucunya, kita berlomba-lomba jadi yang paling tajam, paling cepat menusuk, paling giat menilai orang lain. Seolah dunia ini pasar bebas caci maki, tempat kita bisa dagangkan hinaan tanpa bayar, tanpa rasa malu. Padahal, setiap kata yang kita lempar adalah pisau bumerang, yang cepat atau lambat akan kembali dan menggores tangan kita sendiri. Pernahkah kau merasa getir itu? Getir yang datang di malam sunyi, saat tak ada lagi yang bisa kau tuding, saat hanya dirimu sendiri yang duduk berdua dengan bayangan kesalahanmu. Kita ini pandai menciptakan topeng, topeng suci, topeng mulia yang kita pasang di wajah. Lalu kita percaya penuh bahwa topeng itulah wajah kita. Dan kita pun menertawakan wajah orang lain, padahal saat topeng kita lepas, kita pun sama. Penuh noda, penuh retak, penuh luka yang tak pernah kita akui. Lucu ya? Betapa kerasnya kita menuntut orang lain untuk sempurna, untuk jujur, untuk suci, padahal kita sendiri tak pernah benar-benar berani menelanjangi diri sendiri. Dan aku tahu, mengakui luka itu tak mudah, karena aku pun dulu lebih memilih menuding daripada menatap batinku sendiri. Lebih mudah mengatakan, kau salah, daripada berbisik pelan. Aku pun tak luput dari salah. Lebih mudah mengangkat jari daripada menundukkan kepala. Lebih mudah mencerca daripada mengaku bahwa aku pun manusia yang rapuh. Dan kita ini, manusia zaman ini, semakin lihai, semakin pandai bersilat lidah, semakin sibuk bermain di gelanggang maya, menghujat, mencela, menertawakan, tanpa sadar bahwa dunia nyata kita semakin sepi dari cinta. Hei, aku bicara padamu bukan untuk menghakimi, tapi untuk menggenggam tanganmu dan berkata pelan, ayo, kita berhenti sebentar. Kita lelah, bukan? Lelah menjadi algojo yang tak pernah puas, lelah jadi hakim yang selalu sibuk menilai, lelah jadi manusia yang haus hinaan,
untuk merasa hidup. Tidakkah kau rindu pada kedamaian sederhana yang tumbuh dari mulut yang menahan diri, dari hati yang memilih memaafkan, dari mata yang lebih suka memaklumi daripada mencemooh? Lucu ya, ternyata bahagia itu bukan soal menang debat, bukan soal jadi yang paling benar, tapi soal meletakkan senjata dan memilih berjalan ringan tanpa beban dendam, tanpa karung tudingan yang kita pikul di punggung hari demi hari. Aku ingin kau bayangkan, kalau saja setiap manusia hari ini memilih diam 1 detik sebelum menilai, memilih menarik napas sebelum mencela, memilih menahan jari sebelum mengetik hinaan, mungkin dunia ini tak akan seramai sekarang dalam kebisingan, tapi akan lebih sunyi dalam makna. Dan sunyi itu adalah ruang tempat cinta tumbuh, bukan dari kerasnya kata, tapi dari lembutnya hati yang memilih untuk tidak menambah luka. Kita ini lucu, terlalu sibuk mencari salah, sampai lupa bahwa tugas kita di dunia bukan menambah retak, tapi menambal. Bukan menambah beban, tapi mengurangi. Bukan mengutuk gelap, tapi menyalakan lilin kecil yang mungkin redup, tapi cukup hangat untuk menuntun kita keluar dari lingkaran hinaan yang tak pernah selesai. Dan kini aku bertanya, dengan lirih, tapi menusuk seperti duri, mengapa kita gemar menuding, tapi takut saat jari itu berbalik arah pada dada sendiri? Kita manusia, makhluk yang ingin selalu tampak tinggi, meski harus berdiri di atas runtuhan harga diri orang lain. Lucu ya, kita menciptakan ilusi kekuatan dengan cara meruntuhkan tembok orang, padahal rumah kita sendiri rapuh, berlubang, dan siap roboh kapan saja. Kita ini pelukis yang aneh, melukis dunia dengan warna gelap, lalu mengeluh mengapa hidup terasa muram. Kita siram tanah dengan racun, lalu heran mengapa bunga tak tumbuh. Dan lebih anehnya lagi, kita terus mengulangi, hari demi hari, tahun demi tahun, seolah lupa bahwa kita penyebabnya sendiri. Aku ingin kau dengar ini baik-baik, bukan dengan telinga, tapi dengan batinmu yang terdalam. Setiap hinaan yang kau lontarkan adalah paku yang kau tancapkan pada peti jiwamu sendiri. Sedikit demi sedikit, kau tutup kemungkinan untuk tumbuh, untuk bebas, untuk bernapas sebagai manusia yang utuh. Dan kita semua, ya, kita semua, tanpa kecuali, pernah jadi pelaku dan korban dalam siklus ini. Pernah kita jadi yang menertawakan. Pernah juga kita jadi yang ditertawakan. Pernah kita yang mengangkat batu. Pernah juga kita yang tertimpa. Betapa tragisnya manusia. Mengira dengan membuat orang lain kecil, maka dirinya membesar. Padahal yang membesar itu bukan martabat, melainkan kesombongan yang membengkak seperti bisul bernanah. Dan bisul itu suatu saat pecah, memercikan sakit yang tak bisa kau sembuhkan dengan gelar, dengan harta, dengan tepuk tangan dunia. Lucu ya, kita sibuk menghiasi diri di luar, merias wajah, membungkus tubuh dengan indah, tapi jiwa kita koyak, penuh sobekan luka lama yang tak pernah kita jahit. Dan setiap kali kita menilai, kita sesungguhnya sedang menghindar dari tugas menambal luka sendiri. Lebih mudah bicara tentang buruknya orang lain daripada duduk diam dan menatap cermin retak di dada kita sendiri. Aku tahu rasanya. Aku pernah di sana. Di tempat gelap itu, di ruang sempit tempat hati bergetar antara marah dan malu. Marah pada dunia yang tak adil, tapi malu karena sadar bahwa aku pun bagian dari ketidakadilan itu. Dan saat itu, aku tahu bahwa keselamatan bukan ada di tangan yang menggenggam batu, tapi di tangan yang memilih untuk melepaskan. Lucu ya, ternyata kekuatan sejati bukan di kata-kata tajam, tapi di diam yang menahan, di senyum yang memaafkan, di kepala yang mau menunduk, meski tahu bisa saja ia mendongak tinggi. Bukankah kau juga lelah dengan perlombaan ini? Perlombaan tak terlihat tentang siapa paling benar, siapa paling bersih, siapa paling mulia. Aku tahu, di hatimu yang terdalam, ada rindu. Rindu untuk sekadar jadi manusia biasa.
tanpa topeng kesempurnaan, tanpa tameng kesucian palsu. Hanya manusia dengan luka, dengan salah, tapi juga dengan niat tulus untuk jadi lebih baik, tanpa harus menginjak kepala orang lain. Lucu ya? Kita cari damai kemana-mana, padahal ia duduk diam di sini, di titik sederhana, saat kita berhenti menilai dan mulai melihat dengan mata kasih. Dan kasih itu bukan untuk orang lain saja, tapi pertama-tama untuk dirimu sendiri. Dirimu yang selama ini kau hukum, kau hina, dengan berkata, "Aku harus selalu benar." Padahal tak ada manusia yang hidup tanpa luka, tanpa jatuh, tanpa sesekali tenggelam dalam gelapnya diri sendiri. Lihatlah betapa mudahnya mulut ini berucap, menyebut bodoh, hina, tak layak pada wajah-wajah yang bahkan tak kita kenal. Dan betapa jarangnya mulut ini berkata pelan pada diri sendiri. Sudahkah aku bijak hari ini? Sudahkah aku jujur? Bukan pada dunia, tapi pada hatiku yang paling dalam? Lucu ya? Kita ini ibarat petani yang rajin menanam benih duri di ladang orang lain, tapi menangis saat mendapati kaki kita sendiri luka oleh semak belukar yang tumbuh dari tangan kita sendiri. Kita ini pengukir nasib, tapi dengan pisau yang sering kita gunakan untuk menusuk punggung sesama, daripada membentuk patung indah dari batu keras diri kita sendiri. Kau tahu mengapa dunia terasa sesak hari ini? Bukan karena langit makin rendah, bukan karena udara makin tipis, tapi karena dada-dada kita penuh sesak oleh amarah, oleh dendam yang kita pelihara seperti api kecil yang tak mau padam. Dan setiap hari, kita sirami api itu dengan bensin, dengan kata-kata pahit, dengan hinaan yang kita anggap sebagai hiburan. Padahal itu racun yang perlahan-lahan menggerogoti akar hidup kita sendiri. Lucu ya? Kita cari bahagia dengan cara melukai. Kita cari tawa dengan cara menelanjangi aib orang lain. Padahal, setiap luka yang kita gores adalah karat yang menempel di jiwa, membuat kita makin berat melangkah ke depan. Dan bukankah kau pun dalam sunyi malam pernah merasa kosong meski siang harimu penuh tawa? Pernah merasa perih meski kau menang dalam debat? Itulah tandanya bahwa jiwamu sedang berontak. Ia lelah menjadi alat untuk menilai, untuk menghakimi, untuk menuding. Ia rindu. Rindu jadi jiwa yang bebas, yang tak terikat oleh keharusan menang, keharusan benar, keharusan suci. Lucu ya? Kita ini makhluk yang rapuh, tapi kita sibuk membangun tembok tinggi untuk tampak kuat. Padahal kekuatan sejati ada pada saat kita berani berkata, "Aku pun salah, aku pun belajar, aku pun sedang tumbuh." Dan pertumbuhan itu bukan dari banyaknya musuh yang kita tumbangkan, tapi dari banyaknya ego yang kita kubur dalam-dalam. Aku tahu perjalanan ini berat. Berat untuk menahan lidah, berat untuk menahan jari yang gatal, ingin menulis cercaan. Berat untuk duduk diam saat dunia sibuk saling memaki. Tapi percayalah, dalam diam itu ada kekuatan yang dahsyat. Kekuatan yang tak bisa dilihat dunia, tapi dirasakan oleh hatimu sendiri. Kau akan merasa ringan karena tak lagi membawa karung batu bernama benci. Kau akan merasa lega karena tak lagi menambahi bara api yang membakar dada sendiri. Lucu ya? Selama ini kita kira bahagia itu soal menang, soal membuat orang lain kalah, padahal bahagia itu soal melepaskan. Melepaskan hasrat untuk jadi paling benar, paling suci, paling tinggi. Dan saat kita melepaskan, saat itulah kita menemukan dirimu yang paling sejati. Manusia yang sederhana, tapi utuh. Manusia yang tak takut salah. Karena ia tahu, setiap salah adalah batu loncatan. Bukan alasan untuk dicaci. Bukan alasan untuk mencaci. Bukankah hidup akan lebih indah kalau kita berjalan ringan, tanpa beban menilai, tanpa perlu memikirkan siapa yang lebih hina, siapa yang lebih mulia? Karena pada akhirnya, kita semua ini hanyalah debu yang sebentar lagi
akan ditiup angin waktu. Lucu ya? Kita sibuk mencari-cari siapa yang paling kotor. Padahal kita semua akan sama-sama pulang ke tanah yang tak pernah bertanya apa jabatanmu, berapa hartamu, atau seberapa hebat kau menilai orang lain. Pernahkah kau duduk sendiri di tengah malam yang bisu dan mendengar suara kecil dalam dada yang berkata lirih, "Sudah cukup, hentikanlah. Tak perlu lagi kau mencari jelek di wajah orang lain, sementara wajahmu sendiri penuh debu yang kau abaikan." Lucu ya, kita begitu pandai mencari noda di cermin orang, padahal mata kita sendiri rabun melihat goresan luka yang kita simpan di balik senyum palsu. Setiap kali kau menyebut orang lain bodoh, sebetulnya yang kau lakukan adalah menegaskan bahwa egomu masih lapar, masih butuh makanan hinaan agar ia tetap hidup, tetap berkuasa atas hatimu yang lelah. Kita ini seperti anak kecil yang menumpahkan tinta hitam di kertas putih orang lain, lalu tertawa bangga tanpa sadar kertas kita sendiri sudah robek di sana-sini. Kau tahu, semakin kau sibuk menilai, semakin hatimu keropos, semakin langkahmu berat karena kau tak lagi berjalan menuju cahaya, melainkan berputar-putar dalam lingkaran gelap yang kau ciptakan sendiri. Lucu ya? Kita mencari kekurangan orang lain untuk menutupi kekurangan kita. Kita menuding kesalahan mereka agar kesalahan kita tak tampak. Padahal, dalam pandangan langit, semua debu itu sama saja. Semua noda itu serupa, entah di tanganmu atau di tangan mereka. Aku tak bicara ini untuk menghakimi. Aku bicara ini karena aku pun pernah di sana. Pernah terjebak dalam lingkaran itu. Pernah merasa menang saat orang lain jatuh, pernah merasa tinggi saat orang lain direndahkan. Dan kukira itu kekuatan, kukira itu kemenangan. Padahal, itu cuma topeng, tipis dan rapuh, yang mudah sobek saat angin ujian datang menerpa. Lucu ya, kita ini makhluk yang rapuh, tapi sibuk memasang wajah tegar, mengira dengan menghancurkan orang lain, kita sedang membangun diri kita. Padahal yang kita bangun hanyalah menara pasir di tepi pantai. Sebentar saja ombak datang, semua ambruk tanpa sisa. Dan kau tahu, ombak itu pasti datang, entah cepat, entah lambat, entah dalam bentuk kegagalan, entah dalam wujud kehilangan, atau sekadar malam panjang yang membuatmu terdiam, lalu bertanya, apa sebenarnya arti hidup ini? Kalau hanya diisi dengan menilai, menuding, menghakimi, betapa lucunya kita, sibuk berlomba dalam kebencian, padahal waktu terus berjalan, menuju hari di mana kita semua akan berbaring sama rata, di bawah tanah yang dingin, yang tak peduli seberapa tajam lidahmu semasa hidup. Dan saat itu tiba, tak ada lagi yang kau bawa, kecuali luka-luka yang kau toreh, baik pada orang lain maupun pada dirimu sendiri. Karena setiap kata yang kau lontarkan, sejatinya kembali padamu, berputar seperti angin, membelai atau menusuk, tergantung apa yang kau tanam. Lucu ya? Kita ini sibuk menilai jelek orang lain, padahal diri kita tak jauh berbeda. Masih penuh luka, masih belajar, masih jatuh bangun dalam pencarian yang sama. Dan saat kau sadari itu, saat itulah kau akan berhenti, menarik napas panjang, dan berkata dalam hati, "Sudahlah, cukup sudah aku hidup dalam penilaian. Kini saatnya aku hidup dalam pengertian." Pernahkah kau merenung bahwa setiap kali kita menuding, jari yang lain justru mengarah kembali ke dada kita? Ada pesan tua di situ yang sering kita abaikan. Bahwa dunia ini bukan panggung untuk kita menilai siapa yang layak dan siapa yang pantas dihina. Lucu ya? Kita mematut orang lain dengan kaca pembesar, tapi mematut diri sendiri dengan kaca buram, agar noda kita tak tampak, agar kita bisa tidur nyenyak dengan merasa diri paling benar. Dan begitulah kita berjalan, hari demi hari, membawa kantong penuh penilaian, berat, tapi kita genggam erat karena kita kira itu harta. Padahal itu beban yang lama-lama membuat punggung kita bungkuk, jiwa kita ringkih, dan hati kita keras
sekeras batu yang lama tak disentuh air. Kita ini seperti pelukis, tapi alih-alih mencipta warna baru, kita sibuk mencoret lukisan orang lain, menganggap karya mereka buruk. Padahal, kita sendiri belum juga selesai melukis hidup kita. Lucu ya? Semua ingin jadi hakim, tapi tak ada yang sudi jadi terdakwa. Semua ingin jadi guru, tapi enggan jadi murid. Semua ingin jadi cahaya. Padahal, hatinya masih gelap, masih takut disinari kebenaran. Dan kadang, dalam sunyi yang tak kau akui, kau pun lelah bukan? Lelah jadi polisi bagi dosa orang, tapi lupa menjaga pintu hatimu sendiri. Yang bolong di sana-sini, karena dikerat iri, dengki, dan hasad yang kau pelihara diam-diam. Kita ini pelupa, selalu ingat dosa orang, tapi lupa dosa diri sendiri. Selalu ingat luka yang orang torehkan, tapi lupa berapa banyak luka yang sudah kita goreskan di hati orang lain. Lucu ya? Kita sebut orang lain jelek, padahal cermin di rumah kita retak, tak mampu lagi memantulkan wajah kita dengan jujur. Dan retak itu semakin lama semakin lebar, semakin dalam, hingga satu waktu nanti cermin itu pecah dan kita tak lagi mengenal siapa diri kita yang sejati. Dan saat itu tiba, kau akan merasa kosong seperti rumah tua yang ditinggalkan, hampa, tak berjiwa, karena selama ini kau sibuk menghitung cacat orang, tapi lupa membangun fondasi jiwamu sendiri. Betapa lucunya kita, menumpuk dosa dengan cara yang tampak suci, berlagak menasihati. Padahal dalam hati, kita sekadar ingin menang, ingin lebih tinggi, ingin merasa diri lebih mulia. Dan kalau kau mau jujur malam ini, kau pun akan mengangguk pelan, mengakui bahwa selama ini kau pun berjalan dalam lingkaran itu, lingkaran gelap yang tak membawa kita kemana-mana, selain makin jauh dari cahaya kebenaran yang sejati. Lucu ya? Kita sebut orang lain sombong, padahal lidah kita pun tak kalah tajam. Kita sebut orang lain kufur, padahal hati kita pun sering lalai dalam syukur. Kebebasan sejati itu bukan saat kita menang menilai, bukan saat kita jadi juri di panggung hinaan, tapi saat kita bisa menunduk, berkata dalam hati, aku pun manusia, penuh salah, penuh celah, dan aku tak lebih baik dari dia yang kutuding siang malam itu. Dan saat kalimat itu lahir, saat itulah hatimu mulai merekah, bagai bunga yang lama layu, mulai disirami embun ketulusan. Saat itu, bebanmu akan luruh, langkahmu jadi ringan, dan napasmu terasa lapang, karena kau tak lagi membawa karung batu bernama benci dan penilaian. Lucu ya? Semua kelegaan itu bisa kita dapatkan, bukan dengan berperang melawan dunia, tapi dengan menaklukkan diri sendiri. Lucu ya? Kita ini manusia yang lidahnya tajam bagai pedang, tapi hatinya rapuh bagai kaca tipis. Mudah menoreh, tapi sulit menerima goresan. Setiap kali kau buka mulut, kau lontarkan satu penilaian, satu hinaan, satu tudingan. Kau kira itu tak berarti apa-apa. Padahal, di tempat yang tak kau lihat, ada jiwa yang retak. Ada hati yang menganga, karena kata-katamu yang kau lempar begitu saja, seperti batu ke tengah telaga tenang. Dan air itu pun bergelombang, tak lagi jernih, tak lagi tenang. Semua karena satu kata, satu tudingan, yang lahir dari mulutmu, yang entah kau sadari atau tidak, telah mengubah dunia orang lain. Lucu ya? Kita sebut orang lain perusak, padahal kita sendiri yang tiap hari membakar jembatan, memutus silaturahmi, merusak hati, dengan penilaian yang tak pernah putus. Seakan dunia ini dicipta hanya untuk kita nilai, hanya untuk kita pilah. Yang suci, yang najis, yang tinggi, yang rendah. Dan kita letakkan diri kita, tentu saja di atas singgasana, menjadi raja kecil dalam pikiran, yang selalu benar, yang selalu mulia. Meski hati kita sendiri masih bergelimang noda yang tak pernah kita bersihkan. Kau tahu betapa lucunya itu? Seolah kita bisa selamat.
dengan cara menjatuhkan orang lain. Seolah neraca Tuhan bisa kita condongkan sesuka hati, dengan lidah kita yang lihai memelintir kebaikan orang jadi keburukan. Lucu ya? Kita cari-cari aib, seperti pemulung yang membongkar tumpukan sampah. Lalu kita kumpulkan, kita pamerkan, kita sebarkan, agar dunia tahu, kamilah yang bersih, mereka yang kotor. Padahal, siapa yang lebih kotor? Dia yang terjatuh dalam dosa, lalu diam-diam menangis di malam hari. Atau kita yang siang malam mengumbar kejelekan, tanpa pernah berkaca pada wajah kita sendiri? Kalau kau mau sejenak menunduk, membuang singgasana palsu itu, kau akan tahu bahwa tak ada yang benar-benar bersih, tak ada yang benar-benar tinggi, tak ada yang benar-benar mulia. Kecuali Dia yang di atas sana, yang melihat kita bukan dari ucapan, tapi dari apa yang tersembunyi di balik dada. Lucu ya? Kita sibuk menilai tampilan luar, padahal yang dinilai di langit adalah getaran hati, adalah bisikan rahasia yang tak pernah sampai ke telinga manusia. Dan kita, dengan segala keterbatasan, berlaga tahu segalanya, berlaga bisa menghakimi, seolah kita sudah punya tiket ke surga, dan boleh menunjuk siapa saja yang layak dilempar ke neraka. Lucu ya? Dan menyedihkan kalau kau pikir lebih dalam. Karena di ujung semua ini, kita akan sendiri, berhadapan dengan cermin maha besar yang tak bisa kita retak-retakan lagi, tak bisa kita kelabui dengan topeng. Di sana, semua kata yang kita lontarkan akan kembali menghantam kita. Semua penilaian yang kita lempar akan jadi timbangan yang menindih kita. Dan sebelum hari itu datang, sebelum gelap menutup segala pintu, marilah kita bersihkan dulu cermin ini. Kita bersihkan noda di wajah kita sendiri, kita letakkan jari yang menuding itu, dan kita buka tangan kita untuk merangkul, untuk memahami, untuk memaafkan, dan yang paling sulit, untuk mengampuni diri sendiri. Karena sejatinya, perjalanan ini bukan tentang siapa yang paling benar, tapi siapa yang paling jujur mengakui kesalahannya dan paling berani memperbaikinya dalam diam. Lucu ya? Semua itu sederhana, tapi kita buat jadi rumit. Karena ego kita tak mau kalah, tak mau tunduk, tak mau mengaku. Aku pun sama jeleknya, bahkan mungkin lebih buruk. Dan saat kau sanggup berkata begitu, saat itulah, saudaraku, kau mulai benar-benar hidup. Bukan sekadar berjalan dalam ilusi penilaian kosong. Lucu ya? Kita ini sibuk mengeluh, sibuk mengkritik, sibuk berteriak di atas pundak orang lain. Tapi tak pernah melihat betapa kita sendiri terperangkap dalam kebisuan yang kita buat dengan kata-kata kita. Kita sebut orang lain buruk, seolah kita adalah malaikat yang turun dari langit yang paling tinggi. Padahal kita sendiri, di bumi yang sama, berjalan dengan dosa yang tak kalah besar. Kita mengangkat tangan kita, menuding orang-orang yang salah, tapi lupa melihat betapa tanganku juga penuh noda, betapa hati ini juga penuh kelam. Lucu ya? Kita mengira dengan mencaci orang lain, kita akan merasa lebih mulia, lebih suci, lebih benar. Padahal di dalam hati kita sudah lama tenggelam dalam keraguan-raguan yang tak kita akui, dalam kebingungan yang kita sembunyikan di balik topeng keangkuhan, dan ketika kita merasa lelah dengan kehidupan yang penuh dengan penilaian ini, ketika kita merasa bosan dengan semua keinginan untuk selalu benar, baru kita sadar bahwa di luar sana, di dunia ini, tak ada yang sempurna, tak ada yang benar-benar putih, tak ada yang benar-benar hitam. Semua kita adalah bayang-bayang dari luka dan pelajaran yang kita bawa sepanjang hidup. Tidak ada yang benar-benar terlepas dari kesalahan. Tak ada yang tidak pernah salah. Tak ada yang bisa berjalan tanpa jatuh. Kita, manusia, tak lebih dari debu yang ditiup angin, dihimpit oleh banyak hal yang tak kita pahami, dan selalu berusaha menggapai langit dengan tangan yang masih penuh keraguan. Lucu ya? Kita berlomba-lomba mencari kekurangan orang lain, padahal kita sendiri telah lama menyimpan lebih banyak kekurangan dalam diri.
Kita sibuk mencatat dosa orang, sementara kita melupakan bahwa kita pun dipenuhi dengan dosa yang sama. Kita mencari-cari celah, memperhatikan sisi yang buruk, seolah kita bisa lari dari kenyataan bahwa kita pun sama jeleknya. Sampai kapan kita akan terus berpura-pura? Sampai kapan kita akan tetap memakai masker di depan dunia? Padahal, di dalam hati kita ada luka yang semakin menganga, ada kesedihan yang semakin dalam, ada penyesalan yang semakin menyiksa. Lucu ya? Kita bisa begitu keras menilai, tapi begitu rapuh di hadapan kenyataan. Kita bisa begitu berani mencerca orang lain, tapi begitu takut menghadapi diri sendiri. Kita bisa begitu bijak memberi nasihat, tapi begitu bodoh dalam menjalani hidup kita sendiri. Dan saat kita sadar betapa lucunya semua itu, betapa kosongnya semua itu, baru kita tahu bahwa hidup ini bukan tentang siapa yang paling benar, bukan tentang siapa yang paling tinggi, bukan tentang siapa yang paling mulia. Hidup ini adalah tentang perjalanan dalam memahami diri, tentang pencarian yang tiada henti untuk bisa melihat kebenaran dalam setiap sudut kehidupan kita. Karena sejatinya, kita tak pernah benar-benar bisa menghakimi orang lain tanpa pertama-tama menghakimi diri sendiri. Tak pernah benar-benar bisa memahami orang lain tanpa mencoba memahami diri kita sendiri. Dan hanya ketika kita sadar akan kelemahan kita, hanya ketika kita mengakui kesalahan kita, barulah kita bisa berjalan bersama tanpa ada lagi penilaian yang memisahkan. Lucu ya? Betapa kita, sebagai manusia, membutuhkan keberanian untuk menjadi lemah, untuk mengakui ketidaksempurnaan kita, untuk menerima kenyataan bahwa kita pun tidak lebih baik dari mereka yang kita kritik. Hanya dengan begitu, kita bisa menemukan kedamaian sejati. Hanya dengan begitu, kita bisa melepaskan beban penilaian yang selama ini kita pikul. Dan ketika kita akhirnya melepaskan itu semua, ketika kita akhirnya melepaskan segala keangkuhan, kita akan merasa ringan, seperti angin yang berhembus lembut, tanpa beban, tanpa rasa bersalah. Hanya ada cinta, hanya ada kasih sayang yang mengalir, membawa kita pada kebijaksanaan sejati.